Bueno, amigas, bienvenidas a un nuevo video. Espero que se suscriba, que comparta. Aquí les comparto un poquito de lo que pasó desde el 24 hasta el fin de año. Venga para acá. En un pesebre. Que venga. Salud y remedio. Nos vamos. Yo en nombre de todos los mortales os doy infinitas gracias por tanto soberano beneficio. En torno a él os ofrezco la pobreza, humildad y demás El virtudes. último día de la novena del pasaje. Dándonos por sus divinos méritos, por las incomodidades con que nació y por las tiernas lágrimas que derramó en su prisión. De impulsar nuestros corazones con humildad profunda.
Amigas, aquí les comparto un poquito el evento que le hicimos aquí en la casita comunal a los niños. La entrega de regalos, la novena. También le trajimos este circo. Bueno, amigas, acompáñenme a atender la cama, a ponerle los cojines que yo elaboré. Les coloqué una aplicación, ahora van a ver. Aquí voy a poner la cama bien bonita. Hoy es 24 de diciembre. Y miren cómo la voy a acomodar, bien bonita. Ahí la estoy tendiendo, acompáñenme. No me abandonen, acompáñenme. Bueno, así quedó mi cama, miren. Es día de Navidad. Esos fueron los cojines que yo hice, miren. Y pues yo tenía este otro.
vestida de Navidad. Esos fueron los cojines que yo hice. Y pues yo tenía este otro. A la feria de la comuna 4. Miren, aquí les muestro lo que viene. Bueno, es el 31 de diciembre, aquí estoy compartiendo con la suegra de mi hijo, con la hermana, con la familia de la suegra de mi hijo. Así pasaron el fin de año mis hijos, aquí les comparto unas fotos para que las vean. Mis hijos todos pasaron el fin de año en el exterior y el menor en Buenaventura. Aquí les comparto un poquito de todo lo que ellos hicieron. Gracias, gracias compañeros, gracias por todo lo vivido, gracias por lo que nos falta por vivir. Esta emisora del primer lugar en sintonía y por supuesto gracias a los mejores oyentes, todos los oyentes de 104.5. Feliz Paz, que Dios les bendiga por este 2016 lleno de éxito de prosperidad. Que Dios les bendiga, muchas gracias a todos. Y hoy ponemos este nuevo año de Dios, gracias a Dios.